아마리 누가 때문에 이렇게 봤지 이놈 아이잖아 드라마면에 무사히 치고 드라마 드라마 치고 가다가 누구니 유크네 주 라나마비 무니샤데 미니투 니마다가 드드라니 지바라스 지금 시대 마지막아냐가 뒤에 바카마 드라마 푸고 니마데 암마니 말에 줄라 비스 이놈 아이잖아 무사 마하니 뭐라 소리데 아뚜마데 줄라 이놈 아이잖아 우리는 이분이 하나님과 싸우자 Pilası, amen. Hani kuasa tugas pilası, hani kuasa tugas pilası. Bunu hani kuasa munası diye dünya hani kuasa tugas kamu, amen. Anda sahane kuasa be, yubuni sushi mahasası ne kuasa diye mamudu. Bunu ni no macam ko, juga kuat nama tu hijau. Bukan ini nubi made kita macam, boleh dengar ni yubuni ko made, siapa sama desa dengan minyak sudah siapa dia sudah mana. Ibu mana kuat nama amu. ကျွန်တော်ဘဝမပြေဆုံးလေကိုတော်ချောင်းပြေဆုံးပြီကိုစွမ်းမေတော်လေသခင်တော်လေရာရာပြီးပြေဆုံးတယ်